ngoba kwezikhamende zikaPawulos ngoba kuthiwa ukukhamende yaseKorinte. Xa ujonge ihambo yakhe nekhamende yaseKorinte uphulaphule namazwi awathetha kule leta ekucingelwa uba yeyesithathu noxa zimbini ezilapha eBhayibhileni. Kodwa kuphawule ukuba zintathu ileta wasebhalela ibandla laseKorinte. Uyothuka. Kamenda kokwethu ethandazana. Ngoba into evezwa nguPawulos apha uveza ubunzulu bokusebenzela uThixo. Eyona nto evezwa nguPawulos kwesahluko, uPawulos apha uzama ukuthi avela phi na amandla okusebenzela uThixo. Okwesibini, uPawulos apha uthi iyintoni na ezawusenza okokuba siqhubekeke ukusebenzela uThixo. Kaloku into entle yadinga, into entle yakhukhula. Yile nto athi xa uthethe eGalathi athi ningethi manje kwenzela okulungileyo, ngoba yonke into entle yadinga. Amenda kokwethu uthandazana. Ndiba ke kwesahluko usicaphulela uPawulos ngokufitshane oba zintoni na izinto emazisigcine ukuze lo msebenzi enwenzileyo nihlale niwenza. Zintoni na emaze ningehlukani nazo ukuze lo msebenzi enwenzayo nihlale niwenza. Xa esithi ubabam lwenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo, udlelano nomoya oyingcwele malube nani nonke. Ukuletha apha kwesahluko nakulo mazwi uPawulos uPawulos umpostile ongokugqibela ukuquka. Kodwa athi naye xa ethetha athi kuba ndingoyena mntu kanana kubo bonke abapostile. Kodwa engumpostile nje wokugqibela ukuquka. Ungoyena mpostile weze kusike bonke abanye abapostile ngokusebenzela uThixo. Kamenda kokwethu ethandazana. Hlobo zam esikule ndawo. Loo nto ibonakala kumabandla awaqalileyo. Iphuhliswa zezincwadi zeTestamente entsha zibhalileyo ezili-13 nezinye ezingekhoyo. Iphuhliswa zihambo zakhe zokushumayela ivangeli ezihlangene. Kamenda kokwethu ezazibubeke ubomi bakhe emngciphekweni. Iphuhliswa zinhlobo ngenhlobo zemingeni awajongana nayo, zemfazwe zomoya nezenyama, zokuphikisana nezokutshutshiswa nezokucinezela awazinyamezela. Kamenda kokwethu ethandazayo wathi kodwa emveni kwazo zonke ezi zinto kwavele kumpostile owoyisileyo. Kodwa njengathi ubenothi awufika kwimine nje ejonge ngasemva aqhayise. Kamenda kokwethu ethandazayo uba ke into elapha kuthe gazini into yokuqhayisa.
wayeke waje wabuzwa naseFilipi kwathiwa kuye wenze njani ukuze ugqibelele. Wathetha intsomi wathi mna andizibaleli nje ukuthi sendigqibelele. Into endiyenzayo inye, ndiyazilibala izinto ezingasemva. Ndithi ndiqonele kwesiphambili, ndiqhinele enkandleni okomntu oqhinele ukufa. Ndina ndiyimelayo kule nkonzo ngale mini, ndimele ukuthi yasele ulungile izinto ezisifuba. Kodwa ndazi uba andikagqibi umsebenzi weThixo. Kumele babesekethe izinqome, kodwa emveni kwale nkonzo kakhona amehlweni esuke kuzinqomeni aphinde abuyele emsebenzini weThixo. Ngoba hleze kuthi amehlo ethu akufokase kuzinqomeni, side sicinga yonke le nto siyenza ngamandla ethu. Amenda kokuthi uthandazayo. Phela nje loo nto utsho kulo nyaka kule sekethele 213 sihlobo zami ezilweni lapho. Amenda kokuthi uthandazayo. Kwaye njengathi uDathi kwezileta zakhe uba bekuthiwa kunokhumlo okwazi ukukhayisa, nam lo njengopawulos benokukhayisa kutshoni lapho. 2 Corinthians chapter 12 ndinibalela ngezithilelo nangezithilelo ezincamisa. Ngoba uDathi kwenye indawo ndake ndade ndathatha apha ndasona kwelesithathu amenda kokuthi uthandazayo. So le mini ke iyimini ethi kuni mandithethe loo nto. Lo msebenzi siwenza ngawapha amandla okokuqala. Okwesibini, yintoni esigcine sibambene siyisekele ukuze sikwazi ukuphumelelisa lo msebenzi. Okwesithathu, yintoni ezasisteyina ukubheka phambili. Ngoba nakuze namthole kuthiwe beyond uba nalo kumfundisayo. Usekethiswa nje useyilapho wayeyiyo ekusebenzini umsebenzi kaRhulumente. Amenda kokuthi uthandazayo. Ihlobo zami ezikule ndawo. SokuPawulos wasahluko ngakumbi kule verse ye-14 esifunde kuyo. Abanye bathi le ndawo ukwakhiwa kwedoctrine yeTrinity. Abanye bathi kule ndawo ingqalelo yemfundiso ngoThixo osizithathu kuThixo emva. Ngoba kulapha kule ndawo kuphela apho la magama edityaniswa mathathu: ubabalo lwenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane bomoya oyingcwele. Kuyo yonke iBhayibhile kule ndawo kuphela apho izinto zentathu ezidityaniswayo lo Thixo sithi nguThixo wethu. Amenda kokuthi uthandazayo. Zihlobo zami ezikule ndawo. Kodwa into esiyifumana lapha ngamava omapostoli uPawulos awawafumana ebuKrestwini, okanye ngamava ompostoli la abelana nathi ngawo awawafumana ekwazini kwakhe uThixo. Amenda kokuthi uthandazayo. Entalo ngemizuzu embalwa sabelane ngawo sithandaza. Amenda kokuthi uthandazayo. Pawulos xa ebuzwa kwaye ezileta zakhe zolishumi-nesithathu zidityaniswa yile ntetho ayiqukumbela ngayo le leta yaseKorinte. Amenda kokuthi uthandazayo. Xa ebuzwa uPawulos oba amandla okuzenza izinto niwathatha phina, uthi uPawulos amandla okwenza izinto kungenxa yobabalo wenkosi yethu Yesu Kristu. Amenda kokuthi uthandazayo. Cela nje ukwenza eso sikhumbuzo sizothandaza. Amenda kokuthi uthandazayo. Ihlobo zami ezibili lapho amenda kokuthi uPawulos alolokhu ixesha kuthiwa kuye le nto intle kangaka uyenzayo, le misebenzi emihle kangaka, le mpumelelo oyenzileyo kangaka, uwathatha pha amandla. Uvela uPawulos
ayisuse le nto kuye athi le nto yonke yenzeke ngenxa yoba ngenxa yobabalo lwenkosi yethu Yesu Kristu. Salomkhumbuza lowo ndikuni ningayiliba ngoba into bangenza nisuke ku-166 ngo-2000 nizokwenza 1.8 million ngo-2011 angenxa yakwekristu angenxa yabulumko benu angenxa yamava ethonke angenxa yabuchwephesha nobukhule bethu njengonyana neentombi zabantu ngokapawulos ungenxa yobabalo lwenkosi yethu Yesu Kristu. Amina ngokwethu ethandazayo ngamanye amazwi ke uthi kwayosapha into emasiyikhumbule yeyokokuba anolanga kaThixo ingcambu yempumelelo yomsebenzi kaThixo ayiphumi kuthi ingcambu zale nto lufefe lukaThixo. Amina ngokwethu ethandazayo nothusa uYesu apha kule vangeli kaLuka kwisahluko seshumini nesiphenduka. Amina ngokwethu ethandazayo Kethekana bathi sibili uthi kula verse yeshumi xa nenze yonke into ebenimiselwe ukuze niyenze kufuneka nithi singabakhonzi abangancedi into ngoba senze kuphela loo nto besimele uba siyayenza. Amina ngokwethandelo ithaba kumengqondweni ingaba uYesu uphikisana noba masizappreciatana izinto ezintle sizenzayo masingabhiyozina. Ingaba uYesu apha uthi urongo lubethu umntu owenzeka kuhlebexeni onolama kaThixo kodwa izibhalo zithi akatsho kodwa into ayithethayo uthi uYesu nawugqiba ukuwenza umsebenzi ebenimisele wona kaniphakamisa amaxilongo nibonga saluliboloba lubabalo lukaThixo olubangela into yokokuba nenze ezi zinto enizenzileyo. Amenta ngokwethu ethandazayo uyabona uba ukuhlala entlazweni yamagosa. Amenta ngokwethu umntu osekrithi bekhaya okhathi xa ebona abantu bencokola athi ndandibonela uba yokukani uba ndibhaba ndizochopha apha phakathi kwenu ndimamele yonke le ngxoxo yenu. Amenta ngokwethu ethandazayo uyabona uba ukubekho xa kudisana kuthathwe ezi zigqibo zezo onolama kaThixo zihlobo zam kuphele iawari ezimbini kusehla kunyuka. Amenta ngokwethu ethandazayo abanye bade bajale becinga into yoba amandla okwenza le nto asawuvela phina. Amenta ngokwethu ethandazayo kodwa uPawulos uthi into endicela ukuyikhumbuza lubabalo lwenkosi yethu uYesu Kristu isiqalo nesiphelo somsebenzi womKristu ololama kaThixo lubabalo lukaThixo. Zihlobo zam esikule ndawo zihlobo zam esithibene kule ndawo uthi uPawulos ke ngale mini namhlanje xa sibulele uThixo masimbulele ngomsebenzi esiwenzileyo masimbulele ngamandla asinike wona kodwa sazi uba lubabalo lwakhe ololama kaThixo ubabalo olamkhangelayo ubabalo olamfumanayo ubabalo olambambayo lwamkholela endleleni ebheke eDamasko ololama kaThixo ubabalo olathi esendleleni ebheke entshonalangeni lwamkhewula. Amenta ngokwethu ngoba sonke apha abalingelulo olobabalo lwasikhola kwesethu indlela esibheke eDamasko bathi lwasikhola safana noPawulosi ololama kaThixo sathi ndenze ntoni nenkosi. Zihlobo zam iyolenza nje. Amenta ngokwethu ethandazayo olobabalo alubelane nonke. Amenta ngokwethu
ethandazayo zihlobo zam ezikule ndawo uyothi umve kwincwadi yabasekorinte okokuqala kwisahluko seshumini nesihlanu kuthe ugqiba ukuthi ekugqibeleni kubo bonke abonwa nandini khamenza ngokwethu yothuke lompostile xa esithi yile nto enjeyilo ngenofefe lukathixo sengathi semundi xa esisekethe sibuza xa bakwelikhonza nabo nelisebenza nabo esithi nenze njani into besiyithethe ithani siyile nto esiyo engenofefe lukathixo khamenza ngokwethu ethandazayo zihlobo zam ezikule ndawo xa sithi ke ngoku kule rhamente thupawulosi ubabalo lwenkosi yethu yesu kristu malube nani uthetha loo nto uthi upawulosi thola ubabalo lungumthombo wezinto zonke ezilungileyo rhamente ngokwethu ethandazayo uyabona isizini karhona isizini enzima olona bakathixo uyibona amagosela xa ungumfundisi isizini karhona isizini enzima olona bakathixo rhamenza ngokwethu ixesha lemisebenzi uyibona apha emarhamenzeni xa ungumkhokheli olona bakathixo ngoba iklasi ithi nabantu abayintweni ube bangathandi ukuthi abakhohle ixesha lemisebenzi rhamenza ngokwethu ethandazayo zihlobo zam ezikule ndawo uthi upawulosi lento kungelobo abantu bakasetyenzwa babhekele bacingbona amandla avela kubo bayalibalabo wathawukakwa ejikejikana nosathana lavelelise lathubabalolam luyakwanela ngoba kuphela amandla ayavela kathixo amandla kungokwathi nomsebenzi uyinqoba ngoko ke olofefe lubelani khamenza ngokwethu ethandazayo zam ezikule ndawo khamenza ngokwethu thola babalo malube nani lonke khamenza ngokwethu ethandazayo basikhumbule nje oba yonke le nto esiyenzayo kungenxa yofefe lukathixo yesibini into upawulos apha ayithethayo uthi uthando lukathixo khamenza ngokwethu ethandazayo zihlobo zam eziwulenayo khamenza ngokwethu wonke umntu apha ongumwisile uyabuzwa eklasini xa efika ngoba luyintoni na uthando lukathixo khamenza ngokwethu kwakuye kuthiwa eklasini abantwana bakathixo ngasifika uthando lukathixo yinceba yakhe eza kuthi ngesisa khamenza ngokwethu akukho nto esiyibhatalayo abantwana bakathixo khamenza ngokwethu ethandazayo zihlobo zam uthando lukathixo yile nto akuphuma kuyo iminqweno emihle khamenza ngokwethu esinika isiphoso moya ngoba xa uthixo esinika ubuchule esinika ingqondo esinika amandla zizipho zothando lwakhe okuphumelelisa umsebenzi wakhe kuthi khamenza ngokwethu ethandazayo zihlobo zam esikule ndawo uthi kupawulosi olothando luyibhodi yokusidibanisa abantwana bakathixo ndicela khamenje ndithe okokuqala amandla okwenza ezi zinto lufefe lukathixo kodwa kwesibini ndicela ukuthi kuni
saya kamenjago kwet tikobosa azozijuko ona bakachiko kamenjago kwet anbazo nkansabala ubaba ngapi kamenjago kwet tachanda saya pinto esichibani sapa adamala manje kasi ona bakachiko pinto esichibani sapa adamukopesha Naso, into esitivani sapa, ayumfundo sithelelo. Olona ngachiko, nibo Paula lendo, ikawa kuphela. Etivani sapa, isitshele. Nekhwezi. Ikawa yodwa, etivani sapa, umuntu ofundileyo, longafundanga. Ikawa yodwa, enaletha diverse. Nokudibanisa abantu abanje isikhona imfama abaneqhele inye i-community nominator lothando atingampolosi loluthando olungasilindoma sibe perfect loluthando oluthi singamangathalela asifele uKristu ngexesha elifanelekileyo ibhonzi yamaKristu lothando oludemonstreyithwa esikoteni amathambo kamenjeko kwethu ethandazayo yilenzo pha athi ubabalo lwenkosi yethu uYesu Kristu athi okwesibini athi uthando lukaThixo onana bakaThixo uyabona ke language yothando irisetshwe ngaphezu kwazo zonke onana bakaThixo kuchazwa nenjithizana uthando kodwa mandiphele kule nto ethi ibhondini emazini ngayilibali luthando lukaThixo uyabona umuntu owakhe wathanda anjethi ngikho kamenjago kwakhe lothi uthandana kanti ujokela ngapha kamenjago kwakhe ethandasa uyabona uthando umuntu othandwa yena luthi lawufika lu-altarisha everything kamenjago kwethu athe besibona engenasidima lumnike isidima kamenjago kwethu ethandasayo athe besibona engenanto yanto ngothando nje abanezinto zonke kamenjago kwethu into esidibanisanga esimele ungayilahli luthando lukaThixo kamenjago kwethu ethandazayo ihlobo sam esukule ngabo loluthando uPawulos athi uThixo ukuthi uluqondakalisa ngale nto lakuthanda uyabona olabantu lunamateshoba lukulinjule mungumungana kamenjago kwethu ihlobo sam ujoba mungumungana wathi usokumuntu aphule naye engakuthandi akakuthandi
bakathixo wona bakathixo olothando ke sebenza sembusweni balikhaya Anifune mbongi. Mina ngikuthanda kwana wona manje. Anifuna ukuzongena. Ngoba bengezange ukukhathana. Ngizokukhathana kathi. Manje ngikhola. Ndoya kuchuma. Besuka. Noma bafanele bakathanda. Sipho. Wona ngithathana kwathi. Bring my slave. Kubanda makosa, kubanda ukhokhela, yakanje ekhaya, umuntu ephuma ngomnyama. Balona bakathixo, kanti ndokutsala ecaweni, ayisenzi into naso, utsala intoba, uthiwa ungena, athi umshumayeli, uyayinkosi, uthixo wethu, ukoyisele, nesixolele. Balona bakathixo, uthi umsubaleka, usola umphefumulo. You know, what happened to me? And it's a matter. I realized today, who was so short. The color that is killing him, this is not so like an asshole. The color that took his name, the color that took a foot when you the color of tango, what does the bonus? Oh, tango, the one in pond, don't want to summer class, no tango, or to tango. University imagine hayifangi ukufa akusose inhlala ayokusahlula bona bekathixo bathi ntshutshiso ubuse athi nesikholo nesitwesisayo asineko usahlula eluthandweni lukathixo ngoba uthando aluphesaba ukuba nina aluphesaba uvela phina alujongoba unantonina into enijongayo wenziwe ngomfanekiselo nomfuziselo kathixo balube ibhonti ke olothando atho setrinity angayijongise mphosi njengerhamete phantsi olona bakathixo atho sebatman angayijongi amalinda njengerhamete phezulu atho semzamo omhle angajongela phantsi atho senempumelelo angadifayinwa ngamatshotshomba aphuma kuwo kuvele kuthiwe usesidala sikathixo lo mntu olona bakathixo oluthando oluzamubonda ukuze ezinto endizenzileyo zibe yimpumelelo. Uyalukhosi athi ke apha kwabasekorinte ufefe lwenkosi yethu enguyesu kristu uthando lukathixo nodlelwano nomoya wethu ke balube ngapha rhamenja kokwethu ethandasayo into yesithathu athetha ngapha kule ndawo uthi bubudlelwane ubudlelwane omoya wethu rhamenja kokwethu dikhoziamu ezibuyeleyo kalamehlo uyazi abantu abayiqapheli ba ulontu kuba ubomi ulontu rhamenja kokwethu ethandasayo nale wankomayiliyo ayisosendiqabisa ubudlelwane omoya wethu rhamenja kokwethu ethandasayo
into eyenzekana ibe yicawa yi-presence kamenza ngokwethu yomoya oyingcwele. Uyabona umoya oyingcwele akukho asehluka ngemganelweni. Yo iyafana nale nto ekuthiwa sisitokfela. Into ebangela kule mina namhlanje sibe yinkonzo phakathi kwesito kuthiwa si-NGOs, into esahlulayo nakurhulumente, into esahlula kwemigalelo nomasiwabane ayingabalungelo esabhatalelayo sehlula ngomoya oyingcwele. Kuba apha kuthi kukho idiposithi esayinikwa mhla sathi siyamlahla uSathane nezinto zakhe. Uthi umfundisi xa ekuzalisa wathi yamkela ke isipho somoya oyingcwele. Kamenza ngokwethu into senzoba sibe ngumahluko yile ethi mbongela ecawa yabelengcwele kwindawo ngendawo abantu benkosi bahlanganiselwe bathi kodwa ngomoya kaThixo ngomoya kaBaba besenza inkonzo ekuvuya kuphela. Babuthi ke uthi ke lo moya unigcine ngomhlwa kamenza ngokwethu. Umfuna ungena ke kule nto zokuthi kodwa ngicela ukuthi into ekwenza uzive ungumKristu ayingabantu abantu kuqala kubekhulwa phakula bathi uPawulos umoya kaThixo nomoya wabo bayangqinelana bathi mina ndingumoya kaThixo. Kamenza ngokwethu ethandazayo umoya yile nto ekwenziwa kuthanda abanye abantu ungabaqalula bafela phina baluleke kaThixo. Umoya yile nto ekwenziwa be-accommodative. Kamenza ngokwethu ethandazayo uPawulos lo moya kamenza ngokwethu ethandazayo osikhokhelayo lo moya ofema ubuKristu bethu baluleke kaThixo. Lo moya osikhuthazayo ekwenzeni okulungileyo. Kamenza ngokwethu ethandazayo bawunigcine ebudlelwaneni. Kamenza ngokwethu ethandazayo ndinivilapha nako ndiyakholwa nisithi ndiyakholwa nabo budlelwane babantu abamngcwele, budlelwane babantu abamngcwele. Kamenza wasekhaya ubudlelwane babangcwele, ubudlelwane babangcwele aba balapha. Kamenza ngokwethu kule cawa esithi thina iyicawa sasemhlabeni ephakathi kwamadami bathandabuzisayo abantu benkonzo abakhasane kuphela xa izinto zihamba kakuhle bathi ilizwe selibethutshisa bakhasana abantu benkonzo ngenxa yentoba bubudlelwane babantu abangcwele. Uthi kuPawulos xa ndigqibezele ezi zinto ezintathu kamenza sebuthi mazibe nalonke ubabana babelana kamenza ngokwethu uthando lukaThixo balubelana. Uthi uPawulos ubudlelwane bomoya oyingcwele balubelana. Kamenza ngokwethu ethandazayo. Uyabona ke eli gama elithi malibe nani ligama elithetha ngobukho ngepresence. Kamenza ngokwethu lithe ligama ezi zinto ezintathu mazinikaphe. Kamenza ngokwethu ethandazayo lithe ligama ezi zinto ezintathu mazinipheleke. Eli gama lithi ezinto ezintathu masibekho abaphakathi kwenu ngoba kaZikho ukhona uThixo. Kamenza ngokwethu ethandazayo ndinqwenela ukuthi ke namhlanje uzoshumayela xa sivala noRhola ka-2011
masibe nani zuzu uyaziyo oba phambi ufune iphila ngaphandle abenze ngokwethu ngoziyo oba kweyaphi imeko eyiphi oyidinga ngaphandle abenze ngokwethu kodwa kwamukho ukuthi njengomfundisi kule nkonzo alube nani nonke alube nani nonke wena ophanga semva alube nani lapha ngaphambili alube nani wena othe xa kuthiwa udlala ukhona wanqamana gqibela into nayo ezo zinto masibe nayo wena othe wayinama icala xa udlala ukhona uthi uPawulos masingakukhethi olona bakathixo masibe nayo masibe nolapha masibe nophaya masibe novayo masibe nongevayo masibe nosebenzileyo masibe nongenzanga nto olona bakathixo ngoba sihamba naye uzamthwala uthando lukathixo khemenza ngokwethu ethandazayo ndicela ukuthi ke khemenza ngokwethu xa yethi olobendani uthi uPawulos xa lisakha amakhayeno xa lisakha nemiphi imitshato ephalalayo ufefe lukathixo balubendani olona bakathixo khemenza ngokwethu ethandazayo uthi uPawulos xa likhulisa abantwana xa liqoqa ikamva lesizwe alinaki ukuyenza loo nto yawena mandla uthi uPawulos ubabalo balube nani khemenza ngokwethu ethandazayo ihlobo zam ezikule ndawo khemenza ngokwethu xa lizama ukuprovayida for ifemeli zethu xa lisibona ivuka lisebenza nzima ligqitywa bububi uthi uPawulos waningalandela lilishwa balofefe balube nani khemenza ngokwethu ethi mpongela igama xa lithetha ngalo lukukutya zamlamba luliyeza xa sifayo lungamendu saluhamba lulusiso xa siwayo uthi uPawulos ngenxa yemisebenzi olobabalo olube nani uthi uPawulos xa liyekwaziqaba xa lizamazamana emikhosi yobumnyama xa Sathana egobhoza kwelizwe ngeziyobisi ngeziselo eziqinisayo olofefe balube nani olona bakathixo khemenza ngokwethu ethandazayo ihlobo sam ezikule ndawo kuthi uPawulos olofefe balube nani olona bakathixo wabuthi i-challenges zomlomo ne-disappointments zezihlanganisha aninaki ukuzifeyisa ningenelo nofefe ungokwathi ngenxa yemisebenzi enyenzileyo ubabalo lwenkosi yethu uYesu Kristu balube nani khemenza ngokwethu ethandazayo balube nani nilila balube nani nihleka balube nani nivuya balube nani ungekho nto yakutya balube nani ephelile amacebo balube nani balona bakathixo ukusekugqibeleni olofefe lube nani latshona ilanga lobubomi ngoba into siyinqwenelayo uthatha uPawulos nasezulwini asizungena ngemisebenzi yethu uthatha uPawulos nakungunaphakade soqonqoza ngolofefe olona bakathixo ngokukutungumkristu kule nkonzo asipause and sing ngale nini emva kwale misebenzi yale minyaka athi mandiluve ufefe lwakho enkosi yam mandiluve
lo muntu athabatha isitya sakhe umfefe uyakhongozela nje elizoshumayeza kodwa ngicela uba xa sizawuthandaza wonke umuntu athabathe bafuna ukukhangayo njengakwethu ngoba into endiyaziyo yachithile uburhade bufumene akazulugqitha ubumyirho ufumene uzamshiya kuchithile ngoba uJohane uthi xa ethetha ngalo enza isekweni yakhe safumana ubabalo ngaphandle kobabalo lobabalo olukhupalayo ngicela nje ukuthi emveni kwalo umsebenzi aniwenzileyo niwenzela uThixo nincama izinto zebeni nazo ingulowo muntu athabatha isitya ukuze asikhere aqokomkele umfefe ahambe nabo agoduke nazo atsho umfefe waloba into yonke kum kuzo zonke izinto ndinazo ngoba umuntu onaziyo olumfefe olulima kaThixo kuyothi ilizwe imkhome eKhalvari watambona lojinga eqaleni kwakhe wathi Nkosi xa usisa uzundikhumbule wathi umfefe olukhwikhimalayo wathi ndiyakuba nawe alwabuzazilandu alwabuzazolo zayizolo ngoba lumfefe olunjalo bendithi ke xa sizakwenza imikhumeselo thabatha isitya sakho umhlawumbi ulumithe emtshatweni luthabathe ngale mini ugoduke nalo umhlawumbi ulumithe efemelini umhlawumbi ulufuna ebantwaneni umhlawumbi ulufuna apho usebenza khona umhlawumbi ulufuna kwiimeko ezaziwa ngwewethwa into endiyaziyo that grace is available and that grace is sufficient. Lithobalaba uthi noba ndingaze ezinto zale ntlalo kodwa ke ndilufumene ndinezinto zonke 299 xa siphelelayo ukuthetha phambi kwakho into esiyifunayo kuwe ilufefe lwakho wanendyaba yenyaniso abaluva ufefe lwakho ebehlala ngendumiso futhi ebusweni bakho ukuzoloba balo lunikhongosele lunibopha manxeba 299 sizomthanda